k'oˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh gaˇ ve maˇ heˆ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ chi suhˉ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ a hkaw teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaˇ miˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ G'uiˬsha hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, A pa Yeˍsuˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui na maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ ceuˬ le le yaˇ miˇ k'oˆ g'a yaw g'a leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu chehˇ leh shehˍ kaꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ video chi htaꞈ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, hk'a dehꞈ hpeꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ hui yaˇ miˇ k'oˆ maˇ chi yaw maˇ chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ daꞈ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ na g'a henˇ g'a tuˬ, Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ. Na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ kaꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi yaˇ miˇ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve awˬ tawn lehˬ, Yawˇlaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 2 maˬ yoˬ le. Yawˇlaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 28 leh 29 yoˬ. Ka naˆ ehˉ 28 leh 29 yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma G'uiˬsha ve awˬ nyi ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ nyi ceˇ mehˍ le, awˬ lawn lonˉ ma. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pawˍ piˇ leh, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ tawˇ yaw tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ maˆ mawˬ leh, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ, awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ leh, nawˬ nehˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw ve kaꞈ le, tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ le. Tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui htawˇ tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. K'o maˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ maˆ mawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˆ htaꞈ a yiˇ taˇ te k'oˆ laˇ ve le, taˇ yonˍ k'oˆ laˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ paˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ maˆ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ lo le, co ha hpawˇ lo yawˇ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui tcuh kaˍ paˍ liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o teˇ pawˆ neˇ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve chaw ceh tiˉ chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ le. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ ha peꞈ sheˍ hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha yaꞈ la leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ neˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Neˇ jawˇmawˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ neˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve, neˇ geh lo laˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. A mawˬ teˇ nyi k'o, Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ kaꞈ, neˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve neh naˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh kaꞈ le. Teˇ nyi k'o le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, dawˇ nyi leh g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ shiˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi sehˉ cawˬ chehˇ shiˍ ceˇ mehˍ le. Dawˇ nyi tuˬ dawˇ hpawˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ, awˬ yanˇ chi sehˉ cawˬ chehˇ shiˍ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ chi kaꞈ le, yawˇ lehˬ liꞈ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ co ha hpawˇ lo teˇ haˉ le le, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ hk'e te-a leh yawˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ca k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ, ca k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tcuh ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ piˇ ve, yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ chi oˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ giˇ chehˇ hk'e le k'oˆ giˇ chehˇ ve chaw cawˬ lawˬ le. Chaw hk'a biˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, teˇ nyi k'o, dawˇ nyi kaꞈ, dawˇ nyi g'a kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ pyaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, nyi, nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ le, chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'o, nyi, awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ kaꞈ le, awˬ ha awˬ hk'aw lo hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ haˉ le le, yawˇ hk'e te hpeꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ teˇ nyi le le hk'e te leh, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ htaw la shaˍ nyiˇ maˬ cawˬ leh teˇ maˬ aˆ keˍ-a ve yoˬ le. Teˇ maˬ aˆ keˍ leh, oˇ hk'e te leh, aˆ keˍ ve oˇ ve, oˇ hk'e cawˬ ve law le. Oˇ ve zuhˬ jaˇ k'o le, 12 naˍ htiˍ hkeh ceh maˇ heˆ k'o, awˬ nu awˬ k'o awˬ ha hk'aw yuˬ keˍ maˇ g'a lawˬ le. Chi hk'e te leh 12 naˍ htiˍ, 12 naˍ htiˍ ceh, oˇ gaˬ, oˇ hk'e, oˇ ve gaˬ k'o, k'awꞈ jehˇ piˇ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ tcuh ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ aˆ keˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o le, teˇ nyi pun teˇ nyi ve, hk'e te k'oˆ keˍ laˇ ve oˇ ve ngaˬ tawˍ keˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te tawˍ keˍ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e te leh maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ saˍ laˍ lonˉ bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ aˆ yuˬ leh, maˇ cawˇ keˍ k'o tawˆ baˬ lawˬ k'oˆ leh k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ lawˬ le. Teˇ hpaˍ maˇ tawˆ baˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ maˇ tawˆ baˬ le. Yawˇ k'oˆ maˍ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ le. Cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ le. Hpu hk'aw cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ video maˇ tawˆ baˬ mehˍ le. Oˇ yawˇ maˍ ve awˬ taw awˬ taw hk'e te leh, hk'e te leh tawˇ naˍ taˍ leh kehˬ ve yoˬ le. Hk'e maˇ heˆ k'o, 12 naˍ htiˍ awˬ nu awˬ gaˬ k'o, oˇ ve awˬ ha awˬ hk'aw yuˬ keˍ maˇ g'a lawˬ le. Hk'e te leh 12 naˍ 12 naˍ chi kaꞈ k'o yawˇ jehˇ tcuh ve yoˬ le. Yawˇ jehˇ tcuh peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ, ngaˬ neˉ kuiˬ puiˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'aw leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ tcuh ve yoˬ le. Oˇ hk'e te aˆ shuˍ a ve mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Taˇ na yaꞈ sheˍ le, taˇ dawˇ yaꞈ sheˍ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu paw laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ tuˬ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ hpeꞈ maˍ laˇ tuˬ, bon g'aˇ hteꞈ lawˬ le. Hk'e tcuhˉ teh leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ mehˍ le. Nawˬ hui hk'e tcuhˉ teh leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui kaꞈ mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ maˍ g'a tuˬ, maˍ g'a tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui liꞈ maˇ shiˍ ve chaw kaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw maˇ awˬ ve lehˬ le, liꞈ maˇ shiˍ ve, chi hk'e liꞈ maˇ shiˍ law k'oˆ leh, maˍ laˇ ve chi hk'e ve maˇ na gaˇ k'oˆ leh, k'oˆ paˍ chaw hk'a biˇ cawˬ law le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Nawˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, yawˇ liꞈ maˇ hiˉ mehˍ le, liꞈ maˇ hiˉ jaw htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te leh maˍ g'a ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hiˉ leh, liꞈ hpu hiˉ leh maˍ taˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh maˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. A mawˬ teˇ nyi k'o awˬ yanˇ leh la piˇ-a le. Hk'e te leh, 19 awˬ hk'aw lo, 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, ka naˆ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ ceˬ ma, awˬ ceˬ ma awˬ ceˬ paˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ liꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu ngeuˍ pawˍ piˇ leh, chi teˇ hkui Awˬ ha hpu hpeꞈ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui neˇ geh lo laˬ leh, neˇ geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Oˇ hk'e hk'a k'oˆ chehˇ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve le. Bon uiˍ hkawˇ tiˉ yaw piˇ ceˇ le. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui co ha mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. Yawˇ hui co ha naˍ paw awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu tawˇ yaw piˇ ve kaꞈ maˇ kaˇ jaw ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ ceˇ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu tawˇ yaw ve, Awˬ ha hpu biˇ piˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui maˇ tcuhˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve 2 maˬ yoˬ. Ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve 2 maˬ, ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ leh mehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ngeuˍ pawˍ piˇ, ngaˬ ngeuˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi le, Liꞈ hpu hk'aw hk'a cawˬ hk'a tawˍ lehˆ tawˍ tawˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui biˇ la-oˬ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ chehˇ, iˍ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw le, teꞈ chiˉ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ chaw luˬ chaw kehˉ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˇ paˍ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ paˍ chaw luˬ chaw kehˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ ve maˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yuˬ yehˇ maˇ heˆ le. Chaw luˬ chaw kehˉ htaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ iˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Venˇbaˆ iˍ jaˇ ve chaw luˬ chaw kehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na kaꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htawˇ chi hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve chi lehˬ, ngaˬ te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ ha hpu ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ g'a cawˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ ve kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ maˇ shiˍ htawˇ le, yawˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ leh Awˬ ha hpu hpeꞈ ma piˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a dehꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ aˆ yuˬ leh hk'e te leh, awˬ ha te ke leh, hk'e te leh hpiˇ hkawˇ tiˉ taˍ hk'aw, beˬ htuˇ hkawˇ teˇ suhˍ lo taˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, maˇ dawˇ cawˇ ve lawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laiˉ g'aˇ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ dawˇ k'o, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ hehˉ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ hehˉ ngaˬ dawˇ leh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha mawˬ chehˇ-aw le. Hk'aˬ ve cawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ law mehˍ le. A shu hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ shiˍ ve law mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le, mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ puˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'aw lo aˬ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ law le. Yawˇ maˇ k'oˆ k'o maˇ k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ law le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ, yawˇ hui awˬ to yuˬ ve maˇ yuˬ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ shiˍ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yawˇ chi hk'e te ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hto maˍ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na maˇ g'a law le. Hk'e te leh, g'awˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ law le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu hk'aw nyi le, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi le, Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ ve tuˬ, Awˬ ha hpu iˍ pawˍ piˇ tuˬ yoˬ ce k'o maˬ, Awˬ ha hpu iˍ pawˍ laˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu iˍ pawˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ, yawˇ leˆ teh taˍ ve, yawˇ naˍ manˇ bvuhꞈ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ taˇ k'oˆ kiˇ ce leh, awˬ lawn k'o teˇ nyi k'o, nawˬ hui yawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ nawˬ yawˇ maˇ k'oˆ maˍ piˇ k'o, teˇ nyi k'o yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ k'awˆ ve ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˉ jehˬ ve lehˬ maˇ k'awˆ ce, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ k'awˆ jaˇ ce le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hteˇ leh k'oˆ maˍ laˇ k'o, miˬguiˬ yaˇ kaꞈ hteˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htawˇ teˇ pawˆ le, hk'e te leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ tawˇ yaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ bon maˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, na yuˬ henˇ yuˬ loˬ le. Taˇ jaw k'ai taˇ ve k'ai loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma tawˇ yaw laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpawˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˆ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Taˇ ca yuˬ loˬ, taˇ ca dawˇ chehˇ loˬ mehˍ le. Nawˬ hui bon teˇ shiˉ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi bon shehˆ cawˇ lawˬ leh, hkawˇ yehˬ te leh hpu taˇ taˇ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ chehˇ ve chi lehˬ, a ciˉ dawˇ nyi loˬ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ chehˇ shiˍ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˆ jiˇ k'awꞈ la loˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ te ve te maˇ g'a lawˬ le. Naˍ baˬ teˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ g'a g'aˇ va ve yoˬ le. Naˍ baˬ nyiˇ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon chi teˇ hkui lehˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu iˍ pawˍ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Kaꞈ hk'e te leh kaꞈ naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ce, ngaˬ ve awˬ jeˬ paˍ awˬ jeˬ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ ce, Ngaˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ g'uiˬ pawˍ piˇ leh, yawˇ hk'e htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ ce nyi. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui yoˬ mehˍ le, awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hk'e maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ nyi k'o, Nuˇaꞈ awˬ co-e hkeh le hpehꞈ la piˇ-a le. Nuˇaꞈ awˬ co-e kaꞈ le, Nuˇaꞈ htaꞈ yawˇ haw lawˬ kuˬ hk'aw hkuˇ lo haw lawˬ kuˬ te chehˇ ve htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ Nuˇaꞈ htaꞈ k'oˆ giˇ yaw giˇ ve yoˬ mehˍ le. Nuˇaꞈ htaꞈ k'oˆ giˇ yaw giˇ ve, Nuˇaꞈ bon hk'a dehꞈ maˍ piˇ kaꞈ, Nuˇaꞈ chaw g'uˇ paˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ, saˍ laˍ lonˉ chi yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ shu kaꞈ k'oˆ giˇ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ ve saˍ laˍ lonˉ k'oˆ ve nyi ma maˇ loˍ ceˇ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ce leh, yawˇ lehˬ hteˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ hk'e chaw yaˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ ve lehˬ, yawˇ hui ve kanˉ yoˬ ceˇ, maˍ piˇ ve chi lehˬ yawˇ ve kanˉ yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma ceˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma lehˬ yawˇ naˍ manˇ pawˍ piˇ taˍ ve le, yawˇ awˬ ha hpu eˍ pawˍ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ ha hpu eˍ pawˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e htawˇ bon maˍ tuˬ yoˬ ce leh, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ chi kaꞈ le, yawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ kaꞈ le, yawˇ bon maˍ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ eˍ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ co ha hpawˇ mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh ve htaꞈ pa taw, yawˇ k'oˆ g'a yaw g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma tawˇ yaw maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ jaw k'ai taˇ ve kaꞈ cawˇ law hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh te k'ai cawˇ law le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ kiˬ cawˬ k'o dawˇ hpawˇ leh, awˬ ha hpu haꞈ yuˬ kiˬ cawˬ k'o haꞈ yuˬ cawˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha gu daꞈ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ le, teˇ geh Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh k'awꞈ nawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ ve video chi htaꞈ maˇ na gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shiˉ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu na k'ai gaˇ kaꞈ nawˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ hk'a dehꞈ hteˇ lehˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te leh hteˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui na gaˇ k'o nawˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Maˇ na gaˇ k'o nawˬ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ lehˬ yawˇ tcuh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ k'oˆ maˍ, ngaˬ htaꞈ k'awꞈ, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A menˬ.